mwensi na abana muri andikero yo moni mumanyite tabia yaye abarende ya wango iga gwachakire koro kie tabia taringia enjire yo gochaiga okonyora ntire nengi muna iso lakini utari ko ngama sikani etabia itelingia tata ndaite bono okoreiga asenge ya maskani ayonsi bio goteba ningoiguete ndagete boni gigetieke oranga kabaga gasinini nkwanire mukaya ne ndugu yane ndete mukwanire yani turabwatana tukubwatana iga abuono ndoje ngakerega ntonge tokinga kiachire kuya buno tagi ona yao gukwano buchinga bweka kinda kange kwamba uri ngaki mogokora lingane eri yago chandire ngoro mukaya bona tata kora ai mukaya kora iga omaye ai nae tegera kwane nae manyete buna torega iga buna gwatonyora tura ituko tiriri oyago tiga ko batatu ituko ndiri ayoko tiga ko mwana omuntu oyoromoke endugu yane omoke igobona goteba nga sengenjo domoke otenobegete rongi munambegete ituko ndiri ngotiga ko bendugu yawo monene masikani omenjeni kara tegerere kimumurumi nago kwana ewe ndora ngote binte bituko ndiyo gocha kubichenje ebi ne bintu bigotigara buna biri nande ya matukonsi akarongo gotebie gentuga gose karongo kore gentuga kindi gokora genta sengenjo ngo chaete gosa sengenjo ntake tuchandike gosa sengenjo ntake bintu bikobere bo inani we inse konyorange njira niri ngo kubwata okoboko ngo konya na bongo gokonya that is why ngo gotebinga umusubati uko aretira nche kulibuna naigeta litukori tanga ni tumira netene I could learn a lot of things. First of all, no musubati omorene ine character utaki aibuno buna ayo musacho ebo utakire korana kyo gonyeshukurikira achichega ali mwana ache kondwa ari muntu ache gutume ayekonya ko so nyomba mwana ari nyetume njire ya gutuma so nyomba mwana bintu mbia nya gokorekana njire ngabuni ekero to gukwana botambe nduri gukwana asenge njunga yogo sarani go sa asenge njunga ebintu bya obisareke go sa asenge njunga nini iko to gukwana asenge njire ni family na hande tutagete ko make sure akiro muntu uri nkase ito ngoroka nare buya ande ngo bari buya sobogi magwa ekero ro muke mamu na beto misi kanyoru mwana ndo munyaruka kera twara bakumwa ke machikuminda kake karanga gasa kali umwana uri bikiyese aswati bamu bono barabenkole agasagari umwana yewe agache umwana akabe kubiye buri muswati nkarana akabe ku umwana uri nachi komora umwana pakamanya pakamanya kawo sira umwana utakora tiki tayo ya watu korati ugakora kyanko bono kinara gukora kyanko wari ngo no muntu wancu umwana asagari bono nchira wajenga karoke ni paswati bamu abakora au mwana bagende bwite bacha bakari kaida nachi komora nanyoka utaje ru kwaneka pakabona mna tiri lieta ya ko kunyanja manya tinde nyanja ni konya bwo wanda ya na kuite nando ku pirete bona ara komonye ni bona ata kwenda ko ruchunguzi so bwato mwese ko kunyanja sitaka soweti saka inyaroke ndene boli mswati bino kunyanja mu bita ati bwaye agasaka lunanyako wae tukina tutamanyeti abana bamintu bakaboneka nakinire mateka nichebye kandi nande bono yango ndebere ngani batu kugerere tiyegere nko muonyere bono bona ko ya assignment ye ayarore saba iri bo bali weta abo bara basubati orenga mu igare ngo murabu ngai nko manyira bayiri buratiga ngai nko manyira bayiri bono ngai bali ngo chukubatiria bayiri nchakiro chiago ngai nko manyira bayiri kana rako uyu mwacha ngane rasamoke kunisema ko aruwete ngurwe sema ya nyoko basina oyo tari manyi kando sio manyaba tubwati manyi kana kino muntu ngonyete no mate situation ina renke njira na mnyo kitu anga sambu uno muntu ngonyete na bwata no na sena ari kurara
ngero agankonya Na- uyu nabenga nga ntopate manyi lakini no muntu uri onkonya Bona ugere Yesu. Bairi ngamu abo mamu mino pa kwityo sibaye. Muswati oyo omogo. Abera atokenera kubato mwana oyo mino liko kunyanja. Yanja. Mukaya umwete ndugu utarambwata buja njiti ndateba ngati ayo sibie ninko igwete na nakubwatire aina ndibaise ngio gondebe njo umuchando mbwate gocha sore no kuingirie family yangu bunore iga ayino mosache njino mosache kwarali eyango begete erongi begete ne rombegete no irigereria karakirira utaragenda kwambwatire utaragenda nkwana nira kwanira omusubati okwareta atebire no morebi aya kwamanyire iguru yo barebi bwa una mwabeire abo morebi njiko sekerenge ntongo korali bujo onye no kundugera omuntu morebi oigo gotio kamaru ya ntage tumanyiga egentu kireke gukwanwa nkero ne kero tarakero ingane ri ni I'm very sure ise gwetaga atari nchibwe kanda gotebe anche na achirege kama tukorero ne ria kabiri lakini namumanyire guikira igo etabia ngorokiro gorari yacha kogera na muwaka ni tabia renge ntwo timaye twose nawo mukwira na nyumba mino igo lakini munche musubati tagocha gontenenda ambegererio giga seito ga no manyete basubati turi gochaga ochaga go bekerio gigo na mama gokwanira nere lakini bono no omugambio begete nyumba mwaona oburigo bono tikango ngo asinale eriogirio musubati yigo igaya nande kerore nyumba mwane ochete naji kumuri angerese bunata gete togenda tuchikonywa marua goseko kora nini my friend ngote amande kugo nje ngoko tebia mwana abune ndugu yawo ngokonye ya tiga kubwata janda araboria na inyoire no manyete omokungu oyo nacha kero nagenda ko chinche ngombali nacha nanyonya bokega okonte binga bigachi koigora onyoro murangu osikire korume akeke musubati oyo asoka kunyumba mga mwane le bichinsa ngapi eyarenge nge sambiri ga yamambi amanye goteba nga kwa mutumire certificate chiro china mutoma nga kyo ko mutoma acha kuo korusinyo na amanye ta sembegete igatari mwana ayo monyene no mata sembegete tokoreka tata bikaria mangana mange certificate njina mutoma nande tata maite bono ndojinga kwangere bono mwangere kombwatira na mukaya mungoncho karaniga esenge jonga ande mungkaransire woni ngande mutakirimo manyinga nimbwate family nande kende kionse keringo kora nitakirwo kora bono na inche no muntu ngitini nte mwana shoria tokoreka asacha mbali kuirana na njire yo kuirana bono abasacha gogutenena libagari yago Ai kora koro chungu sinande report. Nako nakora. Mwenye tigete ya chandire kurubutu kotindarara ikene kige tunate tukumanya nando if you are a good uncle nya kuri ankegia aina utekere gonde tumenya nga we start imuyuri to mwana witu onye kere ngumwana uyo mitono wali Bono no tige sa ba yori wa ba kweteka. onye kere kora tiga kukwana onye kere ngumwana uyo mitono aro onye kere ngakituta inde kumenya ningo ngora nande litukondi to akandi ko mwana uyo mitoni ispeto mwana uyo mitato kituwane ne turuane obugi mubonera tubere ngega tuyitwanye no kuyitu tuyitu lakini tubanga no kuyitu to kuwane Nje wo mai na kanyo mai tamanya na. Igo kireti. Senge jona gotebi. Na kubire si. Kendo ko chunguisi yao. Na injo ntigera mangana iyo ase moya nenja ngoro chunguisia. Ekaro toja konyora na. Konyora tuara korri. Tuayale nja yake. amwe Abalende. Manya iyo. koraiga usabo obulimo ngwe obulimo twacha gusa Irangora tata mumu. Irangora. Bora mangenge ntokora neki. Isenge junje tari ngiya mongono na sana gotetu na kiamba kanali. Ire bira siero kere kende. Kwari kere ngiyo gweta. ai tiga tukwane Ndiye mono. asante Chinga kingi. kwangere asire Onga machini na injini kwa yale. okay Ndiye mono. bo kora Wate bana kyo koko. ai karaigwa nungwete ditu kongo taga no mwana onende
takuta na petroli. Haya, genda biyambi yamo. Takuta na petroli. Haya.